Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakum'mawa. Ine Comrade Ntanyiwa. Tonse tamva ripoti la ndege, aliyense waona mmene ripoti la ndege latulukira, ndipo aliyense ali ndi mafunso ochuluka amene alibe mayankho. Akunkuyu akafunsidwa mafunso akuyankhanso nawo mmene akuziwira pofuna kulichita defend boma. Komano amalawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti china chilichonse chimene chimauluka chimatera, ndipo mtunda ungakule bwanji komanso umakhala ndi kosesereka kwake. Amalawi tinene chilungamo. Nthawi zambiri kubisa zinthu sibwino eya, tinene chilungamo. Azibale athu amene akuti tizikamo mawu ena kuti akuti, chifukwa ifeyo amalawi ochuluka sitinakhutisidwebe. Abale athu amene anali mu ndege imene inachitisidwa ngozi, osati inachita ngozi ya sinachite ngozi yokha, koma inachitisidwa ngozi, kuti ngozi ija kuti ichitike sinali natural accident, koma inali yochitisidwa kuti pachitike zakuti, pamapeto pa zakuti pachitike zakuti. Uthenga wanga ndifuna upite kwa anakufedwa onse, azibale anu amene anali mu ndege muja. Muli ndi uthenga wanji kwa amalawi? Muli ndi uthenga wanji kwa amalawi? Mutatha kulilandira ripoti lija, mutatha kuliona, are you satisfied ndi ripoti lija? Ngati simukukhutisidwa ndi ripoti lija, mukuuza chani mtundu wa amalawi kuti mtundu wa amalawi uyende nanu limodzi? Chifukwa ngati amalawi amene asakuchokera ku mabanja amene kunachitika imfa imeneyi akumva kupweteka kwambiri mkati mwa mitima yawo, kuli bwanji inuyo amene muli aini ake anthu? Amalawi andipasira uthenga kunena kuti Comrade Ntanyiwa mutifunsire kwa mabanja onse amene azibale awo anamwalira. Akufuna amalawi achitepo chani? Zimene akubanja muti muuze mtundu wa amalawi, dziko la Malawi lisatira zimenezo, ndipo dziko la Malawi lipanga zimenezo. Amalawi ndi okonzeka kukuthandizani mu njira zosiyanasiyana zimene inu mufune. Choyamba, amalawi eni chimene akuchifuna choyambirira ndi ulamuliro umene ulipo kuti uchoke, ndipo usapitirire tisakafikenso mpaka 2025. Ndi zimene amalawi ambiri akufuna. Ndiye tiyena amalawi tilingalire, tipange programu yofuna kuchosa utsogoleri umenewu. Katigwirisa ntchito mphamvu, tigwirise ntchito mphamvu ngati mmene akugwirisiraso iwo mphamvu, chifukwa lamulo akuliwononga, lamulo akuliphwanya. Lamulo lisangokhala la anthu akumuzi ovutika. Lamulo lisangokhala lonena kuti uyu chifukwa chonoti sali muchipanimu ndi lizikagwira ntchito lamulo pa ameneyo. Ndefunso ndilonena kuti abale athu onse amene anamwalira aja, ino amene mukuchokera kwa azibale amene aja, amalawi akufunsa kuti mwayima pati, mukufuna amalawi atenge gawo liti? Ndi magawo ambiri amene amalawi akawatenga, kuyankhulirapo, kuzuzula, koma ndi gawo liti limene inu akubanja simungathe kukwanisa, koma mukufuna amalawi eni kuti atengepo gawo? Palibe cha nzeru chimene chikumveka mkati mwa ripoti limene anapereka lija. Zonse zija ndizongofuna kungozimbaisa.
nkhani ndionena kuti anthu onse anachita kuphedwa ndi anthu, ndipo it was a big plan imene inayambira patali, plan imene inachokera kutali, ndipo zonsezi ndi chifukwa cha chisankho cha 2025. Gwelo ndi la chisankho cha 25, gwelo ndi la mgwirizano umene unalipo pakati pa Achilima ndi Lazarus Chakwera. Nkhondo yonse yachoka pa mgwirizano wa Lazarus Chakwera komanso Malemu Chilima. Ndi pamene pachokera nkhondo inachokera pamene pacha. Ndi pamene tinaona anthu akumanena kuti Chakwera 2025 pamaso pa Chilima, ndipo anthu anayankhula kuti yedzekani, ndale sitimapanga masana, ndale timapanga usiku. Chilima anamwalira usiku. Ndege yosowa 10 o'clock mmamawa. "150 meters pamene pali nyumba za anthu. Ngati galimoto imachita ngozi, anthu ndikumva kuti galimoto yachita ngozi, wati mo ndege, anthu akanatha kuimva. Anthu mukankhalango komweko amacheka matabwa, akamacheka matabwa anthu akumuzi amamva kweche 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 kweche. So koma analephera bwanji kumva zimene zimachitika pa ndege. So Amalawi, tiyeni timve kuti akubanja kwa anthu 9-10 anene kuti chani. Ine ngati mmodzi wa akubanja ako Malemu Shanilu Muluzi sindikubwerera mbuyo. Ine ndikhala ndikupanga kafukufuku wanga, ndipo maina anthu ayamba kundipeza. Anthu onse amene anali pa plot imeneyi maina awo ayamba kundipeza. Lachitatu ndikulengeza maina onse amene akukhuzidwa ndi plot imeneyi, kuchokera ma department osiyanasiyana. Ku aviation kuli anthu, ku polisi kuli anthu, ku army kuli anthu. Move imeneyi inachokera patali. Nde ineyo ngati mmodzi kuchokera kubanja kwa Shanilu Muluzi ndikupitiriza kupanga kafukufuku, and I'm coming with you the names. Job 13:13. As I always said, zima ndiwawa ndimamva mkati mwa mtima mwanga. She was my auntie. Ndikamayankhula zimenezi anthu simakhulupirira. Nde muzakhulupirira siku lina kuti how she was my auntie. Ndizakumasulana Malawi siku lake ndi limodzi. Pamene ndizakumasuleni ndi pamene muzaziwe kunena kuti oh, he is related. Zimapweteka. And ndimampanga kafukufukuyi chifukwa chonena kuti mkati mwa imfamo munali m'bale wanga. Nde ndikuyankhula kunena kuti ndikupitirizabe kupanga kafukufuku ameneyi. Ndipo anthu akunditumizira maina anthu, ndipo ndifuna ndikupempheni nonse amene mukudziwa china chilichonse. Come to my inbox, ndilembereni ma SMS, kama muli ku military, kama muli ku police, nditumizireni. Ine ndizazilengeza akuti zimakhuza, akuti nimakhuza. It's just unfortunately kunena kuti some other people ndi amene ali ku UTM. Nde maina anu onse ndizakutchulani. Dziko la Malawi lizaziwe kunena kuti imfa ya anthu aja anapangisa ndakuti. Mukamaenda m'makwalalamu muyambe kupasidwa makofi. It's the only way zimene anthu muyaluke. Muyambe kupasidwa makofi. Inu nonse amene mmanyamula kamutu onyamula zisulo ndizakutchulani. Kutiso azanunso onyamula zisulo mukakumana nawo ayambe kukupasani makofi. It will be do and die. Palibenso kupangaso mantha kunena kuti yayi bwanji maina onse atchulidwa. Mukonzekere starting from State House. Mukonzekere. Nonse amene munali pa program imene ma meetings onse ano amene mmapanga. I got everything, I got all the evidence. Thank you very much.